Okay, malɛ, cɛ ner yɛn diaal, yɛn diaal liŋ tɔ. Ma nɛy ti bi ben bi liŋ baden, jɛn ɛn Doctor Dhɔl Arjin. Mi nan ba bi lat ŋuan ɛmɛ nɛ walɛ, kui̱ kä ko̱r mi di̱i̱t mi tuɔɔk kä dhɔr yal Abyei. Ci ko̱r mi di̱i̱t cɛ tuɔɔk thi̱n ɛlɔ̱ŋ, please kuɛ share. Ala ɣöö ci nɛy, ala ɣöö ji̱ IO kɛnɛ ji̱ kumɛ. Cikɛ yiëë wi̱c cɔal Abyei kä Junub Sudan. Ko̱r mɔ cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ala ɣöö ɛn IO nan yiëë, kɛnɛ ji̱ kumɛ ti kɔn yiëë cɔal kɛ Unified Force. Nɛy te kɔn te lun te ca nyuɔ̱th. Te ca moc kɛ mäc, ca kä wä lath kä Abyei wanɛ mi, a naŋ kä Juba ya wä lath kä Abyei wanɛ mi. Dɔ̱ŋ yɛn ɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ tɛ ko̱r ti tuɔɔk, ala ko̱r ti tuɔɔk kam ja̱a̱n kä rɔ̱diɛn, nɛy ti kɔn yal ŋɔɔk, ja̱a̱ŋ ŋɔɔk ti ni te kä Abyei di, kɛnɛ ja̱a̱ŋ ti te kä Warap ti kɔn yal Tuic. Cikɛ yiëë ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ tɛ̈r kɛ mun kɛn dhɔr mi yal Anet. Mi a guiy kidɛ kɛn ji̱ kumɛ. Ca wee kɛ lon ɔ dee jiɛc dee naŋ wanɛ mɔ. Cuɔ jiɛc dan Unified Force dan ya wä lɛl mɛ a jɛ. Nɛy dee kɔn te ya moc mɛy kä IO, kɛnɛ nɛy dee kɔn te kä a ji̱ wakɔ wä naŋ wakɔ lath wani. Lon ɔ, yani, mëë ci ko̱r thuɔ̱k, kɛ wä la lath kɛ wani wä ba ko̱r kulɛ rɛy kɛn. Mëë ci ko̱r thuɔ̱k, kä bä, ala ɣöö mëë ci ko̱r thuɔ̱k, kakä lɛ bä luɔc jɔw, kakä luɔc kä Jubɛ. Ko kɛn cɔal kɛ VIP protection. Ala ɣöö kɛn cärkɛ nɛy dee gaŋ ni kua̱r actually. Muk rut cikɛ dee tekä Abyei. Ala dee kɛ tekä, cikɛ dee tekä Abyei, muk rut dee kɛ tekä Jubɛ. Ko mi gaŋ kɛn ni nɛy di kɔn ti la kua̱r. Lakin ya kɛ kɛn ti ya kɛ yuɔr ni kä Abyei ŋuani tekɛ ŋuani run di diaal ti. So pan, cɛ tekɛ mi yi tuɔɔ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Lun cikɛ yiëëth kä rɔɔdiɛn kɛ nɛ tɔ cɔal Unified Force tɔ. Ɛn rɛy area mi ni tekɛ, lɔ tekɛ jiɛcni ti go̱o̱l nɛy ti ŋuan lɔŋ tɔtɔ jiɛcni go̱o̱l. Tekɛ militia ni ti ŋuan lɔŋ bä te a rɔ te mäc. La te mi yɔal Tuic militia, cɔalɛ Tit Wing. Ala tɔ militia ni te mäc rɛ White Army. Te nɛy ti yɔalɛ Ŋɔɔk, te mi yɔalɛ Tit Bai. Tɔ militia ni bä te ni kɛ mäc te rɛ White Army. So nɛy tɔ kɛ Division 3, jiec di̱t ɛlɔ̱ŋ rɛ area wanɛ mi. Kɛ jiec UN te wani. Fa kɛ kɛn nɛy ti lun ɔ, ti kɔ kual cɔl VIP protection ti. Te kɛ wani. So kulu yɛn a ti a mask run go̱o̱lɛ. Mi nani ci tuɔɔ mi rɔ lɛl ŋualɛ. Kär ni jɔɔy ɣöö ɛn kɛ nɛy rɔ diaal tɔ ca rɔ mar ko̱r. Nɛy ri kɔn ci yiëëth. Cɛ jɔɔy ɣöö ci yiëëth ni lun ɔ ni a ɣöö kɛn a ji̱ ti kɔn ca rɔɔdiɛn, ɛ lun ɔ Unified Force. Ɛ kɛn ca rɔ ruɛt tɔ. Ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci nɛy rɔ ŋuan ji̱ kɛ li̱w. Ala ɣöö kɛ duŋ ko̱r, tuk ko̱r. Thaban banɛ kɛ ca li̱i̱ŋ ni bat cuɔyɛ. Gat yɔalɛ Lam Paul Gabriel kä IO ca thiec cɛ wee ŋänä malumɛ bɛ ca lat baden. Gat ca lul thiec kä Jubɛ ci wee yes, ca confirm kɛn lakin kɛn bikɛ can ruac. Mi nani cɛ wee jɛ la wä kɛ tɛp riwdiɛn di̱t banɛ kɛ ca ŋäc lakin min tin lat kɛn tämɛ a wa ko̱r tuɔkɛ yɛ kɛ duŋ ciek. Tɛkɛ dhol nuɔrä mi mɔ dhabit mɛ guɔrɛw mi lunɔ mi yɔalɛ kac, cɔalɛ kac kac. Jɛn kac kac ŋänä bee kä tamam. Cɛ jiɛɛn la kuɔm ni kiɛn ŋä dee ni kɔn la lɛl kɛ kɛn. Ala wä ben ɛ tamam kuël wä dhɔrɛ. Cɛ lunɔ cɛ ciek wä jɛ cuŋ kɛɛl kɛ gar mi yɔalɛ dɛŋ dol. Lɛ cuŋ kɛɛl jɔw duël ŋuan mɔnɛ. Kärɛ kɛ lɛ thiec ŋu mɛ la̱rkɛ kɛ cuɛ lɛp ni macdɛ. Ala yɛ garabar, yɛ garabar wi̱i̱dɛ kɛ la yɛ thoŋ kɛ wal. Ca nɛn ɛ mäth garamɔ kiɛ nɛy ti kɔŋ kul kun a lɛ wee kun a lɛ ri̱i̱ŋ. Kualɛ wee lun nɛy ti kɔn ri̱i̱ŋ mäth ni garamɔ ni yuɔ lɛp ni dɛy. Cuɔ nyɔ lep jɛ ɛn dhap bin na nɛn gar nan cualɛ kac kac. Lun cuɔ nyɔ lep dɛy. Cuɛ yɛ nä right away. Kɛ la yɛ yu la ko̱r yɛ rɔ ruɛt. Cuɔ yuɔ guic ruer nan yɛ ruer rɔɔdɛ. Cuɔ yuɔ rɔ wä duay mac cuɔ rɔ nä. And then lun wä tha̱a̱ŋ a lar jɛ ca rɔ ruer. Ɛ la wä nuɔrɛ kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Tha̱a̱ŋ a lɛl kɛ rɔɔdiɛn ca rɔ ruer la IO kɛnɛ ɣa̱ ji̱. So ɛ jɛn wëë riaar wëë rɔ̱diɛn nɔ, mɛm ko̱r di̱rɛ. Min banɛ ŋa̱c thi̱n ɛn täämɛ ɛ ɣöö ni ɛn nɔnɔ ɛn tuk kä duɔ̱ɔ̱r dee la thuɔ̱ɔ̱pä. Kɛ ti kɔn in li̱eŋ nɛ ti kualɛ bä lat kualɛ bä analyze. Ko̱n nɔmɔ bä mä thuɔ̱ɔ̱. Ma ithen ɛ rɔɔŋ ɣöö lun ɣöö dee na dee wä ko̱r kɛ ko̱r mi a tuɔɔk nɛ rɛw. Dee na rɔ̱diɛn mathin. Ɛ la ɣöö derɛ wä jiɛn rɔ̱dun in mäthdun duac rɔ̱dun mac. Ɛn nɔnɔ bä dee thar kä duɔ̱ɔ̱r lɛl ɛ jɔl thiec. So nɔmɔ bä dɔ̱ŋ bat cuɔyɛ bɛ dhil tekɛ thar nɔmɔ kɛ guɛy in guɛyɛ bɛ tekɛ thar. Kä mi nan in diɛ wɛ lɔŋ, diɛ wä ni wä na tekɛ nyin lo̱cnä. Jiecni diaal kä Junub Sudan mi lɛ rɔɔdɛ thaban ŋäc kɔnɛ. Ɛ la wä nɔmɔ cɛ da̱a̱n jɛn tuk kä duɔ̱ɔ̱r dɔ̱ŋ tuk kä duɔ̱ɔ̱r tharɛ tɛ gulä. Ɛ la wä ɛn tämɛ lun wä kɛ dɔ̱ŋ tuk kä duɔ̱ɔ̱r dɔ̱ŋ ɛn jɛn wä di̱i̱t mɔ nɛn mɔ kä Jubɛ mɔ. Kɛ wä kɛn jiec IO kɛ jiec IO te talimatdɛ tɛ Riek Machar. Jiec IG talimatdɛ tekɛ Salva Kiir. So lun ɣöö mi tekɛ mi lɛ rɔɔdɛ Jubɛ kä ti yieen nan yiɛn nan Gat Machar. Tɔŋ nɔmɔ bä liɛŋ kɛ yɛ jiecnä dee la kɛl mi dee riɛk nööŋ nɔmɔ. Ɛ kɛl. Min dɔŋdiɛn ɛ ɣöö di ɣöö dɔŋ dee go̱r ɣöö nɛy ti mi ŋuankɛ yɛ mi lar kɛ yɛ ŋuankɛ lɔŋ kui̱ mi. Tɔŋ dee go̱r ɣöö wuɔc kɛ mäckiɛn kɛ nɔmɔ lɛ rɔɔdɛ. Tɔŋ dee la reaction. Palath ɣöö bä kɔn bä ŋäc kɔn ri ti kɔn in tuɔɔrɛ i̱ derɛ nɛ thɔban na mi tekɛ mäc kä tek ti na kɛ ti ko̱ri diaal ti lun ɣöö thil kä kɛ ni thuɔ̱k. Kä na ni nyuur mi ba mal mi gɔaa lɛt mi bi ŋɔaani kulɛ thuɔ̱k. So ɛ yiëë na tia̱kɛ nyin lo̱cnäkun lakin mi do̱p kä duɔ̱ɔ̱r mɛ ben. Lun ɣöö ba kä wudɔp kɛ mi tɔt ni lun ɣöö ba rɔ kap nhial bi na rɔ lun ɣöö bi na yiëë. Fa jɛn nan in lun ɣöö min te thi̱n nɔ kɛn. Lun ɣöö yani kɛ liɛŋ i̱ liɛŋ ca wee gaat nuɔɔrɛ te ŋuan ɛlɔ̱ŋ te lun ɣöö ci wä kɛ lak ji̱ IO. Cikɛ jiɛɛn in tämɛ kɛ number mi di̱i̱t wi̱i̱ni te palä kä diɔ̱k ɛn wɛn mi rɛ ja̱a̱n ɛn wɛn mi. La wee mi yɔalä Gum, kɛ wee mi yɔalä Athɔɔny, kɛ wee mi yɔalä Anet, mi dan ɛ kuakä lɛ la̱thin. So wi̱i̱ tɔ wakɛ wi̱i̱ te lun ɣöö te deployment diɛn tɛ thi̱n. Wi̱i̱ tɔ cikɛ jiɛɛn. Cikɛ la nɛy ti kɔn te thi̱n ca rɔ la lär ya rɔ dol gueth kidɛ la gua̱diɛn ca ya rɔ woc thi̱n ya rɔ nyɔ temzim. Mi luni ɣöö cä rɔ määŋ ko̱r bä derɛ te thi̱n. Kɛ ɣöö mi te mi wa wä loc mi wa kɛ wä luɔc kɛ. Mana luni ɣöö dee ihtimal ɣöö ɛn ko̱r mɔnɛ luni ɣöö bɛ di bal bɛ kɛ guɛy guɛyɛ bɛ rɔ di bal. So luni ɣöö mi wa rɔ temzim mi wa rɔ jɛ ba adɛdiɛn gɔr ba ji̱ buɔ̱n gɔr ba rɔdiɛn gɔr. Min kin mi wa wä guiy kɛn dee ko̱r dee nyɔk käpä kɛn kiɛ dee kä ka̱p ko̱r. Ɛnɔmɔ mi te thi̱n. Min kin bä dee rɔ ciöl dam mɛ a guiy kɛn ɣöö nɛy ko̱ ya wee almost takriban nɛy ti pal kä kur ŋuan kɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Mana mɛ nɛy ti te mäc kä te tak cɛ rat. Mana a ji̱ mi di̱i̱t. So luni ɣöö kɛ nɛy tɔ mä kɛn nɛ guɛy kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ wä pee mi jay ben ti wi̱i̱. Ithen nɔmɔ kɛ guɛydɛ bɛ la ris mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi wä kɛ wiaa wä jiɛɛn wiaa wä kun ɣöö wiaa ben tiw. Mana yɛn ba yɛ bok kɛ riath nhialɛ kɔn tämɛ ɛn strategy ti yuɔth kɛ Kiir ɛn tämɛ. Mi ko̱r gua̱a̱mä lon ɣöö mɔ mɔ wilayat ti kɔ̱ŋ cɛ na bä. Methelen ko̱r nan tuɔɔk kä Jubɛ cɛ na bä, ko̱r nan tuɔɔk kä ko̱r dan ɛ pay tuɔɔk rɛy Buɔr ɛn tämɛ thil cɛ na bä thi̱n. Ko̱r dan ɛ luaat tɛɛr wanɛ mɛnɛ kä Wudut kamä rɛy kamä ja̱a̱nɛ ti la ja̱a̱ŋ Buɔr kɛnɛ Gawär kärɛ na bä. So mostly ɛn ɛ ko̱r mi tuɔɔk rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä bä na. So nɔmɔ bä kɛl mi ban ŋa̱c ɛn tämɛ. Pä ŋarɛ tɔ kɛn ŋarɛ tɔ ya rɔ ruɛt tɔ. Mi wiaa wä yɛ mi wa yɛ lɔr ben ti wä kɛn mana lun ɔ yɛn ba yɛ bä. Ŋuan ɣöö dee thia̱a̱ni ɣöö yɛn dee rɔ̱dun moc wëë gua̱a̱dun ko̱ Junub Sudan ɛ dhɔran. Kɛl nan kuan lɛ kui̱ kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ la ŋuan ɣöö yiëëth ni dhɔran. Ma lon ɣöö yiëë wen ni jiön tɛ dee ja̱a̱n tɛ dee jurä. Ji̱n ŋu bä ma ji̱n biɛl go̱o̱r ɣöö bi wula jiëc bä dhɔr ja̱a̱n bä ko̱ Junub ɛ jɛn dhɔran kɛl kɔn diaal. Ɛn ram mi te mac ti kɛ rac do̱ bi te anywhere. So lun ɣöö ɛn nɔmɔ min an guɛyɛ mi wiaa kun ɣöö liɛm rɔɔdun ni bia kulɛ jiɛɛn ni bia wä ben ti wä la dhɔrun. Lun ɣöö yɛn ba yɛ bok riath nhial kä riath nhial tɔn wi̱c wä ben ti wä ma dee na dee kɛ wä bok ma caw. Ŋuani ɣöö bia te ni wani ko mi cɛ yɛ bi bok riath nhial ma bia yiëë piny kɛ ground force. So bia te guethdun wanɛ mɔnɛ lun ɣöö mi wee na wä bok ben a affect region diɛn. So nɔ min dee yɛn ɛ lɛl ɛ ɣöö dɔ̱ŋ derɛ thiec ni mi tia̱kɛ mi nan cɔal ɛ, what do you call it? Yani reinforcement ɛn jɛn nan dee yɛn ɛ go̱r nɔmɔ. Ko reinforcement ɛn jɛn la lɛt. So nɔmɔ kɛl mi mɔ development ni banɛ ŋa̱c. Development mi te thi̱n nɔmɔ, plus ti kɔn tekä Juba, but ɛn mimi. I think is going to be, bɛ tekɛ mi lɛɛr rɔɔdɛ. Lakin yɛn ɛ ti kɔn in tin kuɛ duɔ tabaw, mumkin bia wä kuën kä mɔ ba gɔrɛ Lam Paul Gabriel kɛ gar yɔalɛ, kɛ gar yɔalɛ Lulɔ, bi kɛn bikɛ bä raar ba cuɔyɛ kɛ run, bɛ tekɛ te ba lɛl kɛn. Falu nɔ nɔmɔ, kɛ kɛn kɛl di kɔn tin tutulun lädɛn tɔmɔ. Yes, Simon, thilɛ mi yɔalɛ classify in ti dial lar ti lun ɔ kɛ te available. Mi ti kɛ mi thili can, they are available kä net. Rɛw dɛm nɔŋ diɛn, mana lun ɔ an information. Mi thil jɛ, mana lun ɔ you cannot even think. So ti ti kua ala wä bi kulɛ wä car thin bi rɔ nyɔ car gɔaa. Ta̱a̱ nan lun ɔ mi di lɛl kɛ. Yɛ kɛ nɛ kɔn ti nɛn tämɛ. Ma täk kä situation. Situation mɔni go̱o̱r wä ba, lun wä ba kä moc kɛ, bi go̱o̱r kɛ analysis kɛ lun wä bi rɔ kulɛ wä gaŋ kɛ kɛ di. So kä duɔ̱ɔ̱r tɛk kä ji̱ ta̱a̱ nan bi lɛl rɔɔdu. Fa nɔmɔ jɛn kɛl nan in ba bi lɛt, nɛmɛ guɛy yɛ bɛ develop, bɛ follow development nɛmɛ nan in wëë kɛ jɛ. Mana lun ɔ mɛ ba resolve kɛn is one of the, mɛ ti thin bä lun ɔ mɛ dee guic ko dɔŋ dee wee ruac kɛ ba den bikɛ dee wee kala wan nyuur banɛ ruac ba rɔ nyɔɔ lu nyuur. Lun ɔ bi ayu kɛn a ji̱ dɔŋ dee rɔ nyɔɔ lu gueth kɛl dee tuɔɔ nɔ bä. Kä dee tuɔɔ dee an jɛn dee diɛn piny. Dee tuɔɔ bä wä, dɔŋ lun ɔ dee kɛ lu ko̱r itimal mostly lot of thing te bi tuɔɔ. Ciɛ kɛ ŋa̱rɛ ɛn lön lat yɛ kɛn wänä mi nanɛ ɛn jɛn ɣöö kä ground. Mana lön ɣöö either thilkɛ information or tekɛ kɛ information kual go̱r ɣöö lön ɣöö kueckɛ lön ɣöö wec nan in dee bi lat ni jɛ. So nɔmɔ mi te thin ɛ ko̱r mi tuɔɔk nɔmɔ, lön ɣöö mi wäk plus ti kɔn in tekä Juba, ti kɔn in tekä Juba mɔ te geer nan in ya lɛl thin kä Tiger Division, yes. Cɛ liŋ nɔmɔ commander dan in tekä Tiger Division ca woc. Ɛ la ɣöö kä mëëdan yuɔ nyɔ woc wä nyɔ loc thi̱n. Ɛn täämɛ lon ɔ ya woc. Ɛn dhil lon ɔ ca ram nan ti thi̱n ya lɛ nyɔ woc kä wa jɛn ɛ ŋut ɛ wi̱i̱ lätdä. I don't know how that possible. La ɣöö mi wäk mi a ran woc kä ŋut ɛ wi̱i̱ lätdä, mana lon ɔ cär mi tal ɛn woc nan woc kɛ ji̱. Kirɛ nɔ. Ɛn nɔnɔ bä kɛl mi te thi̱n. So kɔn te kɔn kɛ issue kɛ duŋ Gat Macar kɔɔt dɛ mëëdan ɛ te thi̱n. Go̱r ɣöö bä wa analyze go̱lä. Tɛkɛ some evidence collection te ya lɛl kɛ jɛn kui̱ Gat Macar laptop dɛ, telephone dɛ ŋu. Ca kɛ naŋ, ya kɛ naŋ ni kä South Africa. Ya kɛ lɛ wä nyɔɔ lel ŋɔni, lɛ ya kɛ lɛ wä nyɔɔ lu jɔw question nat. Lɛ kɔr lɛ wee lon ɔ kɛn cɛ kɛ bi nhɔk kɛ mɛ, lon ɔ mɛ kä ram nan in ci ki̱i̱n kɛ ɔ taban laptop. Cɛ rɔ lɛp ŋäni a luäŋ lɛp kɛn kä Juba. Ca tik dial kɔn ya, ca lɛp kɛn kar security. Ca kulɔ naŋ ya kulɔ lɛp kula kɔak hack. And then lon ɔ iran wärɛ. Ba ti kɔn trade diɛn ba wä go̱o̱r kɛn. Ŋäni ya kɛ lɛ luɔc jɔw. Kua lɛ luɔc jɔw la evidence. Mini a jɛthin kɛ mi ka jɛthin tɔ dial kulu. Lakin ja̱ jɛ jɛn ram mi lɛp duɔɔr kɛ mukta bɛ ben. Go̱o̱rɛ ɣöö bɛ bä ruac bɛ lat min lot mɔmɔ ti diaal kɔn ya jɛ thi̱n lunɔ bɛ kɛ bɛ lat. Mɔ kɛl nɔ mɛ te thi̱n nɔ mɛ wee kä kɔɔt. And then min dɔŋ diɛl ɣöö ca lunɔ ca nya ɔt jään until Wednesday. So tɔ diaal kulu kuakä ta̱a̱ ba wun tɔ diaal kulu ta̱a̱ kɛ la ɣöö ta̱a̱ kɛ follow up mi lɛɛlɛ lɔŋ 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 kɛ kui̱diɛn tɔ̱tɔ̱. So lunɔ mi diɛl mi la lɛɛlɛ bi ɛ bi share. And then lunɔ bi kulɛ tekɛ alert kɛ mi nan lɛɛr rɔɔdɛ. Fa lunɔ jɛn nɔmɔ jɛn briefing nan ba bɛ lɛl nɔmɔ. Lunɔ rum waŋ tekɛ analysis mi di̱i̱t lɔŋ mi bä bɛ lɛl kɛ kɛn update issues. Please kuɛ share and thank you, bye.